кеген бұйымдарын рахатына ұстасын. Жаманшы қоймасын еш уақытта. Біздің мынау анар олардың шүкірдәрі келінің ағады деуге болады. Ағайынды да сыйлау біледі, мынау жер жатпен де қатынасуды біледі. Айналайын сіздерге де рахмет тәрбиелегендер. Мынау қайным 40-қа берді, енді 100-ге берді деп. Мынау айтқан ғой, бірінші денсаулық болсын. Екіншіде тасаулық дейді ғой, үшіншіде онсаулық дейді. Бәрінде де осындай дастарханда әрқашан осындай тамаша ойында кездесе берейік. Мынау шамалы сыйлығым бар еді, қайныма табыс етейін. Сен атпар бер. Бол айтасыңмай жоқ. Денсаулығым жоқ. Ал енді жаңағы бағаны мен темірхан таныстырып жобасын не қылады деп жерде арман мәжілісі келген кісілер бірінші осында тасарған үшінде әлгінде темек ұсынып атыр дейді, мынаған да арабасын. Ішкім ішпейді дейді, ішкім шекпейді. Сосын қасында тұрып дәресе қалғында ғаня ұсынбайсың темекін, сен ол шегеді ғой деп айтады дейді. Сол сияқты, бұлай арасынан әзір ұсынып атыр, оған неғым аңызып, мынау алдымен тұрға жағын неғып алайын. Сосын өзімізде не деп өледіміз? Ал енді мынау атақты ақын кісімен аттас өзі. Мен ойлап отырмын, біз сияқты бұлда осы үйге шаңыраққа жақтас. Ал енді осы жерде мен деген бұлдаға түсінбесемен қолында мені құлымда да келіп сөйткен теле қарындасым ғой менен кейінгі. Ағаның деп құрметті ағайын мынау құдақына келіп жігеттас. Мына бүгінгі мынау дастарханның мәжілі мынау осы екі жастың арқасы. Мынау біздің құтталып отырғанымыз жекжат болып мына бір бірімізбен араласып отырғанымыз осы екі жастың арқасы. Қыз біздікі болса мынау ол сіздердікі. Мына екі жақты көркітім болып өзім отау тігіп мынау өсіп өніп арада жаңа біздің жиен бар мұқағали деген құдайға шүкір одан жігіт болып қалды. Осы екі жастың арқасы, осы екі жас бақытты болсын әр уақытта. Әумин. Осы екі жастың арқасында біз бір бірімізге сыйлы болайық. Мына біздің қазақ ата бабамыз айтып өткен ғой, сыйға сый сыраға бал демекші. Даже мынау арақ шығарып қалған екен мынау құда мыжылық деген кеу жүзілік деген осы құдалығымыз ата берсін. Әр уақытта бақытты болайық, сыйлы болайық бір бірімізге. Жаңа мынау көпшілік бәрі сый-сыйпатын жаңағы сыйлап беріп жатыр ғой. Жаңа біздің атаған сый-сыйпатымыз жаңағы бәрі сол машинаның ішінде енді жаңағы әйтеуір сол шымкенттен келген жаңағы тарту тарау сол машинаның ішінде. Осы екі жастың бақыты үшін биші Сапарбай. Қатарында жүргенімен жастың көңілі бар тас жаңағы жұртқа тасқын, осы ортасында болуға бір ағасы бар астың, тағы бір ағасы тасқын. Ал енді
айтыла береді көңілдердің арманы. Сыйлығы жоқтары да сөйлейді, сыйлығы барлары. Қазір рұқсат етсеңіздер антракты, содан кейін бола жатар қалғанды. Ал енді құдасыз басқа жерде бұғасыз, осы жерде батады өзіңіз беріп жұртты бастап шығасыз дегендей. Қатырастан кейін келмей қалса, онда қандай қалай? Жоқ, әкелеміз бірдеңе ғой. Осы бата бермей ақ қойсақ қалай? Жоқ, неге бермеген дұрыс? Әр дәстүрі Құдай берсін, кең басын дастарқан деген ішке жеген дәметін әріп тұрып кей берсін. Әмин. Әмин. Аллаға қорғат әріп. Бізден бұл жақ көшеде, біздің бізден бұл көндегі болған деген мағы да бізді оны қайдар. Да, я же знаю.
Апармаймын ғой, маған да келеді ғой. Сендер бір кәдеңе жарыс деп басыңдар.